Tere, olen Tuuli Koitjärv. Tutvustan teile täna veebiraamatute, fotoalbumite, kokaraamatute loomise keskkonda Cliptomais, mis asub ekraanil oleval aadressil. Keskkonna avalehel tutvustataksegi teile juba erinevate kasutajate poolt valmis tehtud raamatuid. Siin on teil võimalik neid raamatuid enne alustamist sirvida, kommenteerida ja samuti on näha, kui palju neid raamatuid on juba teiste kasutajate poolt enne vaadatud. Ja selleks, et siin keskkonnas toimetada, tuleb luua konto Join Cliptomais. Kui te olete Facebooki kasutaja, on teil asi lihtsam, logite nende andmetega sisse, aga uue konto loomiseks valite Create Account. Lisate eesnime, perekonnanime, oma emaili aadressi ja 2 korda parooli ning valite, kas te olete naissoost või meessoost ning register. Minul on konto juba loodud, mina valin login ja sisestan enda e-posti aadressi ja parooli ning olen samuti väga kiiresti siin keskkonnas juba sees. Nüüd te näete, et siit te saate teisi töid vaadata, enda valmis töid hiljem vaadata. Siin on kategooria jälgimiseks ja lemmikud ning nagu te näete, on ka 2014. aastal see keskkond tunnustuse saanud. Samuti on paremal pool näha teie kasutajakonto andmete muutmise võimalus. Loo oma raamat, vaata oma valmis raamatuid, muuda kontoseadeid ja logi välja. Aga nüüd vaatame, kuidas uue raamatu loomine läheb. Start clipping. Meil on võimalik alustada tühjast alusest. Kuid nagu te näete, on siin juba valmis ka hulgaliselt erinevaid aluseid, mis on veidi kujundatud, kuid kindlasti läheb siin raamatu loomine kiiremini kui päris nullist alustada. Aga meie alustame nullist. Ja paneme oma raamatule pealkirjaks aastalind. Lisage siia ka kirjeldus ja valige sobiv kategooria. Võtame näiteks looduse ja loomade teema. Teil on automaatselt antud raamatu kaanekujundus, lõpukaanekujundus ja 1 paaris lehekülg. Lehekülgede lisamiseks saate klõpsata nupul Add Page. Nii. Ja kui te tahate jällegi lehekülgi kustutada, siis Remove Page. Ja alustame kaanepildist. Valime kõigepealt kujunduse, taustakujunduse. Taustakujunduseks võib olla lihtne värv, lihtsalt värv või kui teil on teema, mille kategooriad siit sobivad, siis võite näiteks reisihuvilised, spordi või jõuluteemaline kategooria on siin esindatud, sügis ja nii edasi. Valime meie siit ühe värvi. Kaanele tuleb kindlasti lisada tekst, add tekst. Ja kirjutamegi siia aasta linnud. Nüüd nihutame ta keskele ja valime teise tekstistiili. Kuna see natuke väike on, siis muudame teksti suurust. Nüüd meil on võimalik teksti pöörata, tekstikasti nihutada. Siit ikoonist saame teksti eemaldada ja muuta suuremaks tekstikasti. Lisame siia ka ühe linnupildi ja saame seda teha Add Image alt. Siia kuvatakse teile teie enda loodud albumid, see tähendab, te saate kasutada enda arvutis olevaid
fotosid ja on olemas ka valik erinevaid fotosid ja ka klipparte ning lihtsalt kujunduselemente albumis, nagu te näete, täitsa lihtsalt sellised raamid või väikesed lillekesed, jooned ja nii edasi. Ja läheme siit tagasi, sest meil on soov kasutada enda pilti. Siit on võimalik luua ka uut albumit. Mujalt ma albumite loomise kohta ei leidnudki. Add album, panete pealkirja albumile ja lisate oma pildid. Mina soovin siis kasutada lindude albumist jäälinnu pilti. Ja nagu te näete, kui ma klõpsasin albumile, siis avanesidki selles albumis olevad fotod, nii et neid on mul hetkel 2. Kui ma pilti ära kustutada tahan, siis saan seda teha sellest väikesest ikoonist ja terve albumi kustutamiseks siis delete album. Ja teile antaksegi teada, et pildialbumitel on mahupiirang ja kui te enam mõnda konkreetset fotot ei kasuta, siis soovitatakse see kustutada. Teie raamatus, kus te seda pilti juba kasutate, ta ära ei kao. Nii et mina kasutan siis seda jäälinnu fotot ja nagu te näete, saan ma teda kenasti nihutada ja siin teda ka siis tahaplaanile või ette jälle tagasi tuues saan teda ka mängida siin teksti ja pildi elementidega. Nüüd võtame paarislehekülje ja jällegi taustakujunduse. Ja just tausta puhul ongi hea pärast uute lehtede lisamisel kasutada dubleerimist, siis ei pea taustu uuesti lisama. Nüüd aga vaatame, kuidas on võimalik lisada lisaks fotole tekstile ka videot. Video puhul saab seda teha YouTube'i või Vimeo keskkonna kaudu. Mina olen siia jäälinnu video valmis otsinud ja kasutan video URL-i ning kopeerin ta siia vajaliku kasti. Nüüd, nagu te näete, ma võin ka videot ja teksti ja pilti nii palju muuta, et see üle 2 lehekülje on. Nüüd, kui ma lehekülgi juurde lisan, siis siia lehekülje alla äärde teile ka need lehekülje ikoonid kuvatakse ja väga mõnus on siin ka järjekorda muuta, kui te peaks tahtmine olema sisu järjekorda muuta. Lehitsemiseks on nooled paremal ja vasakul pool, nii et siit saate ka lehitseda oma raamatut. Ja olemegi valmis saanud, nii et nii lihtne see toimetamine siin ongi. Eelvaadet saate preview nupust kasutada ja nüüd tuleks kindlasti oma tööga salvestada, save, ja nüüd te näete, et te võite oma raamatut jagada ka siis, kui raamat on privaatne. Selleks on vaja siis kopeerida ja jagada konkreetset linki. On võimalik oma raamat avalikuks teha ja alla laadida arvutisse PDF-failina, loomulikult kui teil ei ole video sisu oma raamatus. Ja nupust Exit Clipbook Editor saate väljuda raamatu toimetamise protsessist ja teile kuvataksegi My Clipbooks kategooria alt valmis raamat ja näete, et tegemist on privaatse raamatuga, siit saate teda hiljem muuta ja jagada. Nii et soovingi teile loomingulist protsessi toredate raamatute loomisel.